ես այն խաչին, եւ վերջը կ'ըսէ պիտի առնեմ թագ։ Առանց խաչի թագ չկայ։ Երբ որ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Ամէն բանի կարող եմ անով, որ զիս կը զօրացնէ», որովհետեւ հոն է մեր յաղթութիւնը, խաչին վրայ Տէրը ըսաւ. «Ամէն բան կատարուեցաւ։ Ես», ըսաւ, «չարին յաղթեցի»։ Անոր համար է, որ այսօր պիտի կարդամ ձեզի այս մէկ մասը, որ գրած եմ Աստուծոյ սիրոյն մասին։ Աստուած սէր է։ God is love։ Առաջին Յովհաննու 4:16։ Սէրը օրէնքին լրումն է։ Կ'ուզես բոլոր օրէնքը կատարել, լրումը, անոր կատարելութիւնը սէր է։ Հռովմէացիս 13:10։ Սէրը պատուիրանքին վախճանն է։ Առաջին Տիմոթէոս 1:5։ Love is the end of the commandment։ Չորրորդը, սէրը կատարելութեան կապն է։ Կողոսացիս 3:14։ Love is the bond of perfection։ Սէրը Սուրբ Հոգւոյն պտուղն է։ Գաղատացիս 5:22։ Սիրել, սիրել, զիրար սիրել։ Պատուիրան մը կը թողում ձեզի, ըսաւ, որպէսզի զիրար սիրէք, ինչպէս, ամէն մարդ իր խորհածին պէս, ինչպէս ես ձեզ սիրեցի։ Սէրը Սուրբ Հոգւոյն պտուղն է։ Գաղատացիս 5:22։ Love is the fruit of the Spirit։ Վեցերորդը, սէրը երկինքի դրօշակն է։ Երգերգոց 2:4։ His banner over me is love։ Կ'ըսէ, եւ անոր դրօշը իմ վրաս սէր է։ Երկինքի դրօշակը սէր է։ Սէր է։ Ես կը զարմանամ, երբ որ մարդիկ, ես ու դուն, ատքան խնդիրներ կը պատահին, որովհետեւ սիրոյ պակասն է, սիրելիներ։ Եթէ սէր ունինք, երկնային սէրը, այս տեսակ սէրը, ագապէ սէրը, սէրը չի գոռոզանար, չի հպարտանար, անվայել վարմունք չ'ունենար, իրենը չի փնտռեր, բարկութեան չի գրգռուիր, չարութիւն չի խորհիր, ամէն բանի կը զիջանի, ամէն բանի կը հաւատայ, ամէն բանի կը յուսայ։ Եթէ մարգարէութիւններ ըլլան, պիտի դադարին, եթէ խորհուրդներ, պիտի խափանին։ Հիմա կը մնայ հաւատք, յոյս, սէր, այս երեքը, եւ ասոնց մեծագոյնը ի՞նչ է։ Սէրը։ Սէրն է։ Սէրը երկինքի դրօշակն է։ Այո, հոս պէտք ունենք հաւատքի եւ յոյսի, որովհետեւ հաւատքով կը հասկնանք, հաւատքով կը դիտենք, հաւատքով կ'իմանանք, յոյսով կ'ապրինք, յոյսով կ'ապրինք, Քրիստոս պիտի գայ, այդ յոյսովը կ'ապրինք, բայց երբ որ երկինք երթանք, սէրը պիտի շարունակուի, սէրը յաւիտեան պիտի մնայ։ Doctor Locker անգլիացի պրոֆեսոր մըն է, նոյն ատեն Լոնտոնի մէջ քարոզիչ մը, հետեւեալը կը գրէ։ Ասիկա ձեզի կարդացած էի, բայց կ'արժէ որ նորէն կարդամ։ Յիսուս գեղարուեստի մը համար գեղեցկագոյնն է։ Ասոր շատ ուրիշ version-ները կան, բայց ասիկա իրմէ ծնած է ուղղակի, անոր համար շատ կը սիրեմ։ Երկրաչափի մը համար ան անկիւնի քարն է, Քրիստոս անկիւնի քարն է։ Աստղաբաշխին համար ան արդարութեան արեւն է։ Փուռապանին համար Յիսուս կենաց հացն է։ Դրամատունին համար, banker-ին համար, ան պահուած գանձն է։ Կենդանաբոյծի մը համար, geologist-ի մը համար ան կեանք է։ Շինարարի մը համար ան անկիւնի քարն է։ Ասոնց բոլոր տեղերը կան։ Բժշկապետի մը համար ան մեծ բժիշկն է։ Ուսանողի համար ան մեծագոյն պրոֆեսորն է։ Ագարականի մը համար լաւագոյն ցանողը եւ հնձողն է։ Ծաղկավաճառին համար անիկա հովտին շուշանն է։ Դատաւորին համար արդար դատաւորն է։ Դատաստանի մէջ արդար վկան է։ Ոսկերիչին համար թանկագին գոհարն է։ Ակնաբուժին աչքերուն լոյսն է։ Փիլիսոփային համար Աստուծոյ իմաստութիւնը, ծառային բարի տէրն է։ Աշակերտին համար մարմնացեալ ճշմարտութիւնն է։ Աշխատաւորին համար հանգիստ տուողն է։ Մեղաւորին համար Աստուծոյ գառնուկն է։ Ահա Աստուծոյ գառը, որ աշխարհի մեղքը կը վերցնէ։ Ճշմարիտ վերստին ծնունդ ունեցողին, Աստուծոյ զաւակին համար ան Աստուծոյ որդին է, ան փրկիչն է եւ անձին Տէրը, թագաւոր թագաւորացը եւ Տէր տերանցը։ Այս է Յիսուս հաւատացեալին համար։ Փառք կու տանք Տէրոջը։ Ուրեմն, սիրելիներ, հասած ենք Հռոմէացւոց 12-րդ գլուխուն եւ այսօր պիտի ջանամ, թէեւ անցեալ շաբաթ առաջին մասը ըրինք, բայց ուզեմ չուզեմ պէտք է կենայի, որովհետեւ ժամանակը վերջացեր էր, բայց մինչեւ այսօր 11 գլուխներուն մէջ տեսանք ով է ճշմարիտ հաւատացեալը։ Ասկէ վերջը Պօղոս առաքեալ պիտի ծանրանայ քրիստոնեան, երբ որ Քրիստոսը կ'ընդունիս, ինչ կ'ընես։ Ո՞վ է ճշմարիտ հաւատացեալը։ Քրիստոսի արիւնով փրկուած անհատ մը ճշմարիտ հաւատացեալն է։ Բայց երբ որ կը փրկուի անոր արիւնովը, ի՞նչ կ'ընէ։ Շատեր կան, որ մենք փրկուած ենք, Քրիստոսի արիւնը մեր վրան է, ինչ որ կ'ուզենք կ'ընենք, Տէրը քեզ պիտի փրկէ, քանի որ Քրիստոսի արիւնը քու վրադ է։ Այդպէ՞ս է։ Երբեք, երբեք։ Վարուելակերպը եւ կամ կենցաղը Աստուծոյ մարդուն հետ ընել չէ, հապա ըլլալ է։ Քանի որ եմ, անոր համար կ'ընեմ։ Ոչ թէ որ կ'ընեմ, որպէսզի ըլլամ։ Աս է բոլոր տարբերութիւնը օրէնքին եւ շնորհքին մէջ։ Օրէնքը կ'ըսէ՝ ըրէ, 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 ըրէ։ Շնորհքը կ'ըսէ՝ եղիր, եղիր, եղիր։ Իմ շնորհքս հերիք է քեզի։ Պօղոս առաքեալին համար այսպէս կը գրէ առաջին. «Արդ կ'աղաչեմ ձեզի, եղբայրներ, Աստուծոյ ողորմութիւնովը, որ ձեր մարմինները ընծայէք կենդանի զոհ մը սուրբ, Աստուծոյ հաճելի, որ է ձեր բանաւոր պաշտօնը։ Եւ մի կերպարանիք այս աշխարհին կերպարանքովը, հապա ձեր մտքին նորոգութիւնովը նորոգուեցէք, որպէսզի քննէք թէ ինչ է Աստուծոյ կամքը, որ բարի, հաճելի ու կատարեալ է»։ Շնորհքը կ'աղաղակէ, օրէնքը կը հրամայէ։ Շնորհքը կ'աղաչէ, ներողութիւն, շնորհքը կ'աղաչէ, կ'աղաչեմ ձեզի, եղբայրներ։ Օրէնքը կը հրամայէ։ Օրէնքը կ'ըսէ՝ ասի ըրէ, ասի մի ըներ, ասի ըրէ, ասի մի ըներ, ասի ըրէ, ասի մի ըներ։ Եւ մէկը չի կրցաւ օրէնքը կատարել, բայց միայն Քրիստոս։ Անոր համար խաչին վրայ Յիսուս ըսաւ. «Ամէն բան կատարուեցաւ»։ Ի՞նչ կատարուեցաւ։ Ի՞նչ կատարուեցաւ։ Ան որ ինծի անկարելի էր, Քրիստոս եկաւ ինծի համար ըրաւ։ Եւ շնորհքը ատիկա է, որ ես Քրիստոսի խաչին միջոցաւ անոր փրկութեան վստահութիւնը ունեցայ, որովհետեւ Քրիստոս ինծի համար ըրաւ ինչ որ ես պէտք էր ընէի։ Շնորհքը կ'աղաչէ, օրէնքը կը հրամայէ։ Շնորհքը գտաւ Աստուծմէ, վայելեց Հօր Աստուծոյն ներկայութիւնը եւ սէրը, Տէր Յիսուսի կատարեալ փրկութեան վստահութիւնը, Սուրբ Հոգւոյն ներկայութիւնը եւ հաղորդակցութիւնը։ Առաքեալին սրտին տիրողը ոչ իր առաքեալ ըլլալն է, ոչ իր աշխատանքներն են, ոչ իր ծեծուիլն է, ոչ իր հալածանքն է, հապա Քրիստոս։ Հապա Քրիստոս։ Երբ Քրիստոս է իր կեանքը, այս միւս բոլոր բաները ինքնաբերաբար կը պատահին իր կեանքին մէջ։ Եւ կ'ըսէ. «Վասնզի ես միտքս չի դրի ձեր մէջ ուրիշ բան գիտնալ, բայց միայն Քրիստոս ու զայն խաչը ելած»։ Առաջին Կորնթացիս 2-րդ 2-ի մէջ։ Այս է ձեր բանաւոր պաշտօնը։ This is your responsible service, spiritual worship, կ'ըսէ Amplified Bible-ը։ Ուրեմն որքան կարեւոր է ասիկա գիտնալ, հասկնալ եւ ասոր համար։ Այս է ձեր բանաւոր պաշտօնը։ Ըլլալ, նախ ըլլալ եւ վերջը ընել։ Ոչ թէ ընել, որպէսզի ըլլամ, ճիշդ հակառակն է։ Կ'ընեմ, որովհետեւ եմ, որովհետեւ Աստուած ինծի տուած է նոր կեանք մը, նոր, ան որ Քրիստոսի մէջ է, անիկա նոր ստեղծուած մըն է։ Հիները անցան եւ ահա ամէն բան նոր եղաւ եւ նոր կ'ըլլան, ամէն օր կ'ըլլան, ամէն օր կ'ըլլան, ամէն օր կ'ըլլան։ Հռոմէացիս 12:3-ի մէջ կ'ըսէ. «Քանզի ինծի տրուած շնորհքով, Տէրս ամէն մէկուս շնորհք մը տուած է, զայն հասկնալ եւ հնազանդիլն ալ շնորհք մըն է»։ Այս շնորհքը որ հասկնալ Տէրը ինծի ինչ տուած է, ան ալ շնորհք է։ Բոլորը Տէրոջմէն է, սիրելիներ, որ ինչպէս Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Իմ մէջս բարի բան մը չի բնակիր, բարի բան մը չի կայ։ Ամէն բարի տուրք վերէն իմ երկնաւոր Հօրմէս ինծմէ կ'իջնէ, Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքովը»։ Շնորհքովը։ Տէրոջը ծառայել կը նշանակէ քեզի տրուած տաղանդը գործածել, բայց ի՞նչ է ինծի տրուած պարգեւը, ինչպէ՞ս կրնամ հասկնալ։ Քեզի ըսեմ, սիրելիներ, ինչպէս կրնաս հասկնալ։ Ինչ որ ձեռքդ գտնէ ընելու, զայն ըրէ։ Զայն ըրէ։ Եւ մնացածը Աստուած քեզ պիտի առաջնորդէ։ Կարծեմ անցեալ շաբաթ յիշեցի ասիկա, բայց նորէն կ'արժէ որ յիշեմ։ Երբ որ սկսայ Montgomery Watson Engineering-ի մէջ գործել, կ'ըսէի. «Տէր, դուն ինծի առաջնորդէ, դուն ինծի խօսիր, որուն պէտք է խօսիմ», որովհետեւ նախկին ընկերութեան մէջ շատերուն խօսած էի, բայց այստեղ ըսի. «Տէր, դուն զիս պիտի առաջնորդես, ես իմ բերանս պիտի գոցեմ, դուն ինծի պիտի առաջնորդես»։ Եւ օր մը, երբ որ ներս մտայ, տեսայ գետինը կայուն էր, գորտիկ մըն էր, գետինը ինկած էր։ Վերցուցի, վերցուցի, վերցնելէս վերջը janitor-ին քով գացի։ Ըսի որ ասիկա ես գտայ, գետինը ինկած էր, ինծի չի պատկանիր, ասիկա ընկերութեան կը պատկանի կամ դուն ինչ կ'ուզես ըրէ։ «What is your religion?» ըսաւ։ Ճիշդ ասաւ, «What is your religion?» «I have no religion», ըսի։ «I have Jesus in my heart»։ Եւ ատիկա դուռը բացաւ։ Զարմանալիօրէն դուռը բացաւ։ Եւ հոն հաւատացեալներ, որոնք ասիկա լսեցին, ասոնք սկսան ինծի հեռաձայնել. «Marie, we are born again Christians too»։ Ըսի որ «Let's start a Bible study»։ Ըսին որ երկու հատը, մէկը չինացի էր, միւսը պարսկահայ էր, ինչ էր, պարսիկ էր, ըսին որ մենք already կ'ընենք, իրարու հետ կ'ընենք։ Ըսի, աս ինչ լաւ բան կ'ընէք, ասի, պէտք է որ մեծնայ, ուրիշներն ալ լուր թող ունենան։ Ըսին որ այս կէսօրին մենք պիտի հաւաքուինք, ըսի որ ես այս կէսօրին հօրս քով պէտք է երթամ, որովհետեւ հայրիկս convalescent home էր եւ հոն կ'երթայի կէսօր հայրիկս այցելելու։ Ըսին որ մենք քեզի հետ կու գանք։ Ըսի շատ լաւ կ'ընէք, եկէք։ Գացինք։ Եւ գացինք հոն, երբ որ հոն գացինք, մեր manager-ն ալ մեզի հետ եկաւ, ես ալ կու գամ ըսաւ։ Ըսի երբ որ մեզի հետ, երբ որ գացինք միասին, հայրիկս ըսաւ. «Ասոնք ո՞վ են բոլորը բերելս»։ Ասոնք, ըսի, իմ ընկերութեանս մէջ եղող աղօթող ժողովուրդն են։ Փառք Աստուծոյ, ըսաւ, եւ սկսաւ իրենց քարոզել։ Սթիվը երբ որ ասիկա լսեց, Սթիվ ըսաւ. «Ես զարմացայ քու հօրդ իմաստութեանը վրայ, աս ինչպէս գործավարները գիտէ»։ Ըսի որ երբ որ վերստին ծնունդ կ'ունենաս, Աստուած մեր մտքերը կը բանայ եւ մեր յիշողութեան կը բերէ։ Յիշէ, յիշէ։ Երկու բան կայ յիշելու։ Մէկ հատը, որ հոն Տէրոջը մեծ գործերը յիշենք, ուրիշ տեղ մըն ալ կայ յիշել։ Ո՞ւր է, գիտէ՞ք։ Դժոխքի մէջ։ Յիսուս ըսաւ. «Յիշէ, յիշէ, յիշէ։ Դուն աշխարհի վրայ եղած ատենդ, քու բոլոր այս բաները գիտնալով, չըրիր ան որ պէտք է գիտնայիր, բայց հիմա յիշէ»։ Երկու տեղ գրուած է յիշելը, որքան կարեւոր է որ յիշենք, յիշենք ինչ որ Աստուած մեր կեանքին մէջ ըրած է եւ անոր համեմատ ապրինք։ Եւ նոյն ատեն զգուշացնենք, որ յիշել մը կայ։ Յայտնութեան գիրքին վերջին գրքէն, մէկ հատ գիրքէն առաջ կ'ըսէ. «Յիշէ, որդեակ իմ, յիշէ, յիշէ»։ Եւ ամենամեծ բանը պիտի ըլլայ դժոխքի մէջ, երբ որ յիշողութեանդ բերէ, եւ թշնամին այնքան զօրաւոր է, եւ քու նեղութիւնովդ ինքը կ'ուրախանայ, ինքը քեզի յիշել պիտի տայ։ Ինքը քեզի յիշել պիտի տայ, ով թանկագին հոգի, Տէրոջը դարձիր։ Տէրոջը դարձիր եւ յիշէ իր ողորմութիւնը, իր խաչելութիւնը, իր արիւնը, որ քեզի համար թափուած է խաչին վրայ։ Եւ քու փրկութիւնդ կատարուած է, ամէն բան կատարուեցաւ։ Ոչ թէ բարի գործերէն, որ մէկը պարծի, հապա Քրիստոսի շնորհքովը։ Քրիստոս ամէն բան կատարած է, միայն խոնարհիր եւ ըսէ. «Տէր Յիսուս, կ'ընդունիմ քեզ իբրեւ իմ Տէրս եւ իմ Աստուածս։ Մեղքերս քու արիւնովդ լուա եւ իմ անունս կենաց գրքիդ մէջ գրէ»։ Ինչո՞ւ կարեւոր է ըսել. «Իմ անունս կենաց գրքիդ մէջ գրէ», որովհետեւ կ'ըսէ. «Ան որ կենաց գրքին մէջ գրուած չի գտնուեցաւ, կրակէ լիճին մէջ ձգուեցաւ»։ Ցաւալի է, ցաւալի է։ Վասնզի ինչպէս մէկ մարմնի մէջ շատ անգամ անդամներ ունինք եւ այն անդամները միեւնոյն գործը չունին, նոյնպէս մենք շատուորներս մէկ մարմին ենք Քրիստոսով եւ ամէն մէկերնիս իրարու անդամներ ենք։ Ուստի մենք զանազան պարգեւներ ունենալով այն շնորհքին համեմատ, որ մեզի տրուած է, եթէ մարգարէութիւն, հաւատքին չափովը գործածենք, եթէ սպասաւորութիւն, սպասաւորութեան մէջ ըլլանք, եթէ ան որ կը սորվեցնէ, սորվեցնելու ետեւէ ըլլայ, ան որ կը յորդորէ, յորդորելու ետեւէ ըլլայ, ան որ կը բաշխէ, պարզմտութեամբ թող ընէ, ան որ վերակացու է, ջանքով, ան որ կ'ողորմի, յօժարութեամբ։ Ասոնք բոլորը, սիրելիներ, եթէ բոլորը ամփոփեմ, գիտէք ասոնք բոլորը ինչ բանի մէջ կայ, սիրոյ մէջ կայ։ Ասոնք բոլորը, որ կարդացի ձեզի, սիրոյ մէջ կայ։ Սէրը, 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 այո, սէրը։ Սէրը կատարելութեան կապն է։ Սէրը կ'ըսէ անմիջապէս վերջը, նայեցէք ինչ կ'ըսէ, սէրը առանց կեղծաւորութեան ըլլայ։ Սէրը առանց կեղծաւորութեան ըլլայ։ Վերստին ծնունդ ունեցողները կը կազմենք Տէրոջը եկեղեցին։ Գլուխը Քրիստոս է եւ այդ գլխուն մարմինը մենք ենք, հաւատացեալներս։ Ինչպէ՞ս պիտի ըլլանք մենք իրարու հետ, ինչպէ՞ս կը կապուինք մեր իրարու հետ։ Սիրով, սիրով, սէրը կատարելութեան կապն է։ Այդպէս կը կապուինք իրարու հետ, երբ որ զիրար կը սիրենք։ Ուրեմն Պօղոս առաքեալ կը ներկայացնէ այս խորունկ ճշմարտութիւնը, թէ եկեղեցին վերստին ծնունդ ունեցողներս ենք, կը կազմենք Քրիստոսի մարմինը երկրի վրայ։ ու կը բացատրէ, թէ ինչպէս մարմինը համագործակից է, հոգին, շունչը եւ մարմինը, այս է առաքեալին ծանրաբեռնումը, աղօթքը եւ խրատը, ըլլայ Կորինթացւոց եկեղեցիներուն, ըլլայ Եփեսացւոց, ըլլայ Կողոսացւոց եկեղեցին, որպէսզի կ'ըսէ, մենք բոլորս Քրիստոսի մէջ մէկ ըլլանք, Քրիստոսի մէջ մէկ ըլլանք։ Եւ թէպէտեւ կը զանազան պարգեւներ եւ պաշտօններ կը ներկայացնէ, մարգարէութիւն, սպասաւորութիւն, սերվեցնել, յորդորել, բաշխել, վերակացու ըլլալ, ողորմած սէր, ասոնք բոլորն ալ կը տեսնուին, երբ սէրը կը տիրէ։ Ասոնք բոլորն ալ սիրոյ մէջն է, երբ սէրը կը տիրէ։ Գաղատացիս 3:28, այսուհետեւ կ'ըսէ. «Ոչ հրեայ կայ, ոչ ալ յոյն, ոչ ծառայ կայ, ոչ ալ ազատ, ոչ արու կայ եւ ոչ ալ էգ, Քրիստոս Յիսուսով ամէնքս ալ մէկ ենք Քրիստոս Յիսուսի մէջ»։ Կը տեսնէ՞ք, սիրելիներ, որքան շիտակ է, որքան շիտակ է։ Մէկ ենք մենք Քրիստոսով, մէկ ենք մենք, Քրիստոսով մէկ ենք մենք։ Փառք ու տանք Տէրոջը։ Ուրեմն, սիրելիներ, 12:9 պիտի կարդամ։ Սէրը առանց կեղծաւորութեան ըլլայ, չարէն զզուելով, բարիին յարելով։ Եղբայրսիրութեան մէջ իրարու վրայ գորովալից եղէք։ Գիտէ՞ք աս գորովալից բառը ինչ բառ է։ Միայն մայրը կրնայ ասանկ գորովալից ըլլալ իր զաւկին հանդէպ։ Բայց նոյն ատեն, երբ որ Սուրբ Հոգին մեր մէջը կը գործէ, մենք ալ կ'ունենանք այդ գորովալից սիրտը, որովհետեւ Սուրբ Հոգին պտուղը ի՞նչ է։ Սէր։ Այդ բոլոր միւս բաները սիրոյ մէջն են. սէրը, խնդութիւնը, խաղաղութիւն, երկարամտութիւն, քաղցրութիւն, բարութիւն։ Ասոնց դէմ օրէնք չկայ։ Ուզածիդ չափ վազէ, ուզածիդ չափ սիրէ, ուզածիդ չափ ըրէ։ Եւ ասոնք բոլորը սիրոյ մէջն է։ Սէրը կը յաղթէ։ Աստուած ինչպէ՞ս յաղթեց աշխարհին։ Վասնզի Աստուած այնպէս սիրեց աշխարհը, մինչեւ իր միածին որդին տուաւ, որպէսզի ամէն ով որ անոր հաւատայ, չի կորսուի, հապա յաւիտենական կեանք ունենայ։ Քրիստոս եկեղեցին սիրեց եւ իր կեանքը եկեղեցիին համար տուաւ։ Հոգին Սուրբ եկեղեցին սիրեց եւ մեր մէջ կը բնակի մինչեւ մեր մահը։ Մինչեւ մեր մահը Սուրբ Հոգին մեզ մէջ կը բնակի եւ մեզ կ'առաջնորդէ։ Աս ինչ մեծ շնորհք է իրապէս, շնորհք, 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 շնորհք։ Արժանի չենք, բայց Աստուծոյ շնորհքը մեզ արժանի ըրած է, փառք կու տամ Աստուծոյ։ Ջանքի մէջ թուլասիրտ չըլլաք, հոգիով բորբոքեցէք, Տէրոջը ծառայեցէք, յոյսով ուրախ եղէք, նեղութեան մէջ համբերեցէք, ստիպ աղօթքի կեցէք, ստիպ աղօթքի կեցէք։ Երբ որ կ'աղօթենք, սիրելիներ, աղօթքը մեր հոգեւոր կեանքի չափանիշն է։ Որքա՞ն ժամանակ կու տամ աղօթքի։ Քրիստոս գիտէ՞ք որքան ժամանակ տուաւ աղօթքի, լեռները կ'ելլէր եւ կ'աղօթէր, մինչեւ առաւօտ կ'աղօթէր։ Եթէ Քրիստոսի համար աղօթքը այդքան կարեւոր է, որքան աւելի ինձի համար կարեւոր է աղօթել մեր սիրելիներուն համար, աղօթել մեր եկեղեցիներուն համար, աղօթել անապաշխար հոգիներուն համար, աղօթել։ Սուրբերուն պէտքերուն հաղորդ եղէք, հիւրասիրութեան ետեւէ եղէք, հիւրասիրութիւն։ Եւ ի՞նչ կ'ըսէ, ոմանք կ'ըսէ հրեշտակներ ընդունեցին առանց գիտնալու, երբ որ հիւրասիրութիւն ըրին։ Ո՞վ էր այդ անհատը։ Աբրահամ։ Այո, Աբրահամ, երբ որ հիւրերը եկան, ընդունեց եւ ըսաւ. «Եկէք, ձեզի համար ողջակէզ մատուցանեմ»։ Ահաւասիկ ըսաւ գառնուկը, մորթեմ ձեզի հետ միասին եւ միասին ճաշենք։ Աբրահամ, հիւրասիրութեան ետեւէ եղէք, խնդացողներուն հետ խնդացէք եւ լացողներուն հետ լացէք։ Զարմանալի է, որ երբ Աստուած Մատկամուրի Watson Engineering-ի մէջ երբ որ կը գործէի եւ աս խումբը կատարուեցաւ, որ միասին կ'աղօթէինք, այս միջոցին էր, որ վիետնամցի աղջկայ մը հանդիպեցայ։ Այս աղջիկը Բուդդային կը պաշտէր։ Օր մը իրեն ըսի, որ Լիսան, ըսի, եկուր եւ քեզի Տէրոջը մասին խօսիմ։ Քեզի հետ միասին խօսինք։ Բանէն վերջը, գործէն վերջը ընդհանրապէս կը կենար, որովհետեւ չէր ուզեր, որ traffic-ի մէջ բռնուի։ Ես քանի որ ուշ կը գործէի, մինչեւ ժամը 11, 10 կը գործէի, կու գար քովս կը նստէր։ Եւ ես իրեն կ'ըսէի, որ մտքիս մէջ քանի անգամ ըսի. «Տէր, խօսքի դուռը բաց ինծի»։ Իրեն ըսի, որ գիտես, Լիսան, դուն, ըսի, Վիետնամէն եկած ես։ Այո, ըսաւ, ես միակ անհատն եմ, որ ընտանիքէս կրցայ փախիլ։ Ինչպէ՞ս եղար փախար, ըսի, ինչպէ՞ս եկար։ Ըսաւ, որ օդանաւի ընկերութեան մէջ կը գործէի, եւ երբ որ, ըսաւ, կոմունիզմը եկաւ Վիետնամ, ամերիկացիք փախան, կ'ըսէ, ես շատ լաւ կը յիշեմ ատիկա, շատ լաւ, ամերիկացիք փախան, կ'ըսէ, օդանաւներով, որովհետեւ ռուսը եկաւ Վիետնամը առաւ։ Ելաւ, ըսի, դուն ինչպէ՞ս եկար։ Ես ալ հոն, ըսաւ, քոնսուլին քովը կը գործէի, իրեն թարգմանիչն էի։ Ես ալ, կ'ըսէ, իրենց հետ միասին օդանաւը մտայ, որովհետեւ ուրիշ կերպ չունիմ, եթէ ետ դառնամ, ինծի պիտի մեռցնեն, կ'ըսէ։ Ծնողքս մեռցուցին արդէն, կ'ըսէ, բոլոր ընտանիքս ջարդեցին, կ'ըսէ։ Եւ, կ'ըսէ, ես օդանաւին մէջ Ամերիկա եկայ, ըսաւ։ Ըսի, որ գիտես, Լիսան, Աստուած քու կեանքդ փոխած է նպատակի մը համար։ Դուն հոս ես, ըսի, նպատակ մը կայ քու կեանքիդ մէջը։ Ի՞նչ է նպատակը, ըսաւ։ Ըսի, որ գիտես, դուն պէտք է Տէր Յիսուսը ընդունիս, դուն Վիետնամէն կոմունիստներէն ազատեցար, դուն դժոխքէն պէտք է ազատիս, ըսի, Յիսուս քեզի համար մեռաւ։ Ինծի այդ մասին չխօսիս, ըսաւ։ Ես բուդիստ եմ եւ բուդիստ ալ պիտի մեռնիմ։ Լմնցաւ, մերժեց, մերժեց։ Ես իմ պարտականութեանս մէջ կատարեցի ինչ որ պէտք է կատարէի, ինքը մերժեց։ Ատիկա իր գիտնալիքն է։ Դուն ինծի համար աւելի հարազատ ես, ըսաւ, քան թէ իմ եղբայրս, անգամ անանկ ըսաւ։ Իմ եղբայրս, ըսաւ, ինծի հանդէպ, դուն աւելի հարազատ ես ինծի, քան իմ եղբայրս, իմ տունս եկաւ։ Որովհետեւ ասիկա իր եղբայրը բերել տուաւ։ Ինչ ջանքերով, ինքը չէր ուտեր, դրամը հոն կը ղրկէր հօրը։ Կ'ըսէ, հայրիկս շատ շատ կը սիրեմ։ Հօրը կը ղրկէր եւ իր դրամովը աս աղջիկը եղբայրը բերել տուաւ։ Երբ որ եղբայրը բերել տուաւ, եղբայրը հոս կնկայ մը հետ ամուսնացաւ, նորէն վիետնամցի կնկայ մը հետ ամուսնացաւ, եւ այդ կնիկը բոլորովին իր բոլոր դրամները առաւ եւ զինքը բոլորովին լքեց։ Քովս եկաւ, ըսաւ որ Մըրի, ըսաւ, չեմ գիտեր ինչ պիտի ընեմ, բոլոր դրամներս առեր է, գողցեր է, ըսաւ։ Ըսի, Լիսան, աս է աշխարհի վրայ գանձ դիզելը, դուն միայն, ըսի, Տէրոջմով կրնաս ասիկա ապրիլ եւ շտկել, ըսի, տեղ մը պահա՞ծ ես կարգ մը դրամ, որ ունիս եւ իրենք լուր չունին։ Այո, ըսաւ, պահած եմ։ Աղէկ որ պահեր եմ, Մարի, ըսաւ, թէ ոչ, ըսաւ, բոլորովին, բոլորովին պարպուած էի դրամի, բայց, ըսաւ, ասինչ տեղը պահած էի։ Ըսի, շատ լաւ ըրեր ես, գոնէ այդ իմաստութիւնը ունեցեր ես։ Աս է, սիրելիներ, եղբայրը կը լքէ, հարսն ալ կը լքէ, բայց փառք ըլլայ Աստուծոյ, որ միակ անհատը, որ մեզ չի լքեր, Յիսուս է։ Յիսուս չի լքեր, երկինք երկիր ալ անցնի, բայց Յիսուս մեզ չի լքեր։ Այս միջոցին էր, ձեզի պատմեցի արդէն, որ ինչպէս աս կնիկը, ինչպէս մերժեց Տէրը։ Ըսաւ. «Ես վիեթնամցի եմ եւ վիեթնամցի պիտի մեռնիմ»։ Ըսի. «Դուն գիտես, ես իմ պարտականութիւնս ըրի, ասկէ վերջ դուն Աստուծոյ պատասխան պիտի տաս»։ Ուրեմն կ'ըսէ, շարունակենք, խնդացողներուն հետ խնդացէք, լացողներուն հետ լացէք, իրարու վրայ միեւնոյն խորհուրդը ունեցէք, ամբարտաւանութիւն մի ընէք, հապա խոնարհներուն հետ խոնարհեցէք, ինքզինքնիդ իմաստունի տեղ մի դնէք, չարութեան փոխարէն մէկուն չարութիւն մի հատուցանէք, ամէն մարդոց առջեւ բարի բաներ ընելու հոգ տարէք։ Որչափ կարելի է ձեզի, ամէն մարդոց հետ խաղաղութիւն ունեցէք։ Որքան ուրախ եմ, որ հոս Տէրը չ'ըսեր, որ ամէն մարդուն հետ խաղաղութիւն ունեցէք, հապա կ'ըսէ. «Որչափ կարելի է ձեզի»։ Որովհետեւ որքան ալ, սիրելիներ, ուզես խաղաղութիւն ընել անհատներուն հետ, որոնք չեն գնահատեր, եւ խաղաղութիւնը անկարելի կ'ըլլայ։ Անոր համար կ'ըսէ. «Որքան կարելի է ձեզի, ամէն մարդոց հետ խաղաղութիւն ունեցէք»։ Երբեմն անկարելի կ'ըլլայ, մարդիկ կը մերժեն խաղաղութիւնը։ Սիրելիներ, վրէժխնդրութիւն մի ընէք ձեր անձերուն, հապա բարկութեան տեղ տուէք, վասն զի գրուած է. «Վրէժխնդրութիւնը իմս է, ես պիտի հատուցանեմ», կ'ըսէ Տէրը։ Գիտէք, զարմանալի բան մը կար, որ ասոնք ալ վիեթնամցի էին, նոյն ատեն ես վիեթնամցի զոյգի մը հանդիպեցայ։ Եւ երբ որ հանդիպեցայ իրենց, ըսի, որ դուք ինչպէս կ'ապրիք, նորէն գործի մէջ, ինչպէս կ'ապրիք, ըսի, ըսին, որ մենք տուները կը մաքրենք եւ այդպէս կ'ապրինք։ Բայց, ըսին, մենք մինչեւ կէսօր, երբեմն վիեթնամցի ժողովուրդը կու գայ իրարու քով, մինչեւ կէսօր աղօթքի ժողով կ'ընենք, աղօթքի ժամանակ կու տանք։ Եւ մեր ձեռքերէն Սուրբ Գիրքերը առած են, ըսաւ, երբ կամինիս մը եկաւ, եւ ըսաւ անանկ, որ թուղթեր ունինք, ըսաւ, որոնք դժբախտաբար պէտքարանի մէջ նետուած են, Աստուածաշունչի թուղթերը, աս է չարը, այդ թուղթերը կ'առնենք, ըսաւ, կը մաքրենք, կը սրբենք եւ կը կարդանք եւ կ'աղօթենք եւ կը կերակրուինք Քրիստոսով։ Զարմանալի, զարմանալի բան է Աստուծոյ խօսքը, զարմանալի բան, իրապէս մարմնին, հոգւոյն սնունդը Աստուծոյ խօսքն է։ Եւ աս մարդիկը ես իմ տունս հրաւիրեցի, ըսի, որ քանի որ տուն կը մաքրէք, ըսի, եկէք իմ տունս մաքրեցէք։ Ոչ թէ որ ուզեցի, որ տունս մաքրեն, հապա ուզեցի, որ իրենց օգտակար դառնամ։ Եկէք, ըսի, իմ տունս մաքրեցէք։ Եւ աղուոր ճաշ պատրաստեցի։ Մէկն ալ տեսայ, որ ասոնք չկան։ Ո՞ւր գացին ասոնք, ըսի։ Ալթատինայի տունն էինք դեռ։ Գացի, դուռը բացի, տեսայ, որ երկուքը ծունկի եկեր են, կ'աղօթեն։ Կամացուկ մը դուռը ետ գոցեցի։ Երբ որ աղօթքէն վերջացան, եկան։ Ըսի, որ ես ձեզի համար ճաշ պատրաստած եմ, ըսի։ Ներողութիւն, որ չգիտցայ, որ կ'աղօթէք։ Մենք, ըսաւ, ուր որ ըլլանք, ուր որ ըլլանք, օթոյի մէջ, օդանաւի մէջ, թրէյնի մէջ, մեր աղօթքի ժամը երբեք չենք խանգարեր։ Եւ ըսաւ, անոր համար էր, որ մենք եկանք քու տունդ մաքրելու, բայց երբ որ տեսանք, որ ժամը 12 է, մեր աղօթքի ժամանակն է, ծունկի գալով, ըսին, աղօթք ըրինք, եւ աս աղօթքի ժամը ուրիշ բանի հետ չենք փոխեր։ Ինչ հաւատարմութիւն, ինչ հաւատարմութիւն, իրապէս ամչցայ, իրապէս ամչցայ։ Սիրելիներ, Աստուծոյ Հոգին մեր մէջ եւ մեր միջոցաւ կը գործէ։ Ասոնք բոլորը ընողը ո՞վ է։ Սուրբ Հոգին է։ Սուրբ Հոգին է, որ մեր մէջ կը ներգործէ այդ միաբանութիւնը, այդ հասկացողութիւնը, այդ իրար հասկնալը, այդ միաբան ըլլալը ամէն բանով միայն Սուրբ Հոգիին գործն է, Սուրբ Հոգիին պտուղն է, սէրը, խնդութիւնը, խաղաղութիւնը, երկայնմտութիւնը, քաղցրութիւն, բարութիւն, եւ ասոնց դէմ օրէնք չկայ։ Ուզածիդ չափ վազէ, ուզածիդ չափ վազէ։ Տէրը ինծի եւ մեզի շնորհէ, որ կ'ըսէ, սիրելիներ, վրէժխնդրութիւն մի ընէք ձեր անձերուն համար, հապա բարկութեան տեղ տուէք, վասն զի գրուած է. «Վրէժխնդրութիւնը իմս է, ես պիտի հատուցանեմ», կ'ըսէ Տէրը։ Ուստի եթէ քու թշնամիդ անօթեցեր է, հաց տուր անոր, եւ եթէ ծարաւ է, ջուր տուր անոր, քանզի զայս ընելով անոր գլխուն վրայ կրակի կայծեր պիտի դիզես։ Չարէն մի յաղթուիր, հապա բարիով յաղթէ չարին։ Ամէն, is right. Չարէն մի յաղթուիր, հապա բարիով յաղթէ չարին։ Տէրը մեզ բոլորիս ալ շնորհէ այս հոգին։ Սուրբ Հոգիին պտուղն է։ Սուրբ Հոգիին պտուղն է, սիրոյ արդիւնքն է։ Չարէն մի յաղթուիր, հապա բարիով յաղթէ չարին։ Փառք կու տանք Տէրոջ։ Մեր ժամանակը վերջացած է եւ Աստուծոյ փառք կու տամ իր խօսքին համար։ Տէրը կամենայ, գան շաբաթ 13-րդ գլուխը պիտի սկսինք։ Տունը կարդացէք, տունը կարդացէք եւ պատրաստուեցէք 13-րդ գլուխը, որ երբ որ գանք իրարու հետ, կարենանք հաղորդակցութեան մէջ մտնել։ Բոլորս ալ ոտքի ելնենք, սիրելիներ։ Տէր Յիսուս, փառք, պատիւ, երկրպագութիւն, մեծութիւն եւ զօրութիւն քեզի կը վայելէ։ Շնորհակալ եմ քու խօսքի բացատրութեան համար։ Շնորհակալ եմ քոյրերուս համար, շնորհակալ եմ Ռիչի եղբօր համար, ով Տէր, որ իր բոլոր գործերուն մէջ այս գործն ալ իր վրայ առած է, օրհնելով օրհնէ ամէն մէկը եւ կրկին մեր աղօթքի նիւթերը քու առջեւդ կը բերեմ, մեր ճամբորդները, մեր հիւանդները, ամէնն ալ, ով Տէր։ Անոնք, որոնք հոգեւորապէս տկար ենք, բոլորս ալ պէտք ունենք քեզի, Տէր, քու Սուրբ Հոգիիդ զօրութիւնը մեր մէջ իրագործուի։ Յիսուսի անունով կը խնդրեմ, շնորհէ մեզի։ Ամէն։